Daspò Sanson al lè a Gaze. Butât il voli suntune sdrondine, al jentrà li di jê. La int di Gaze a vignì a savê la gnove: Al è rivât Sanson! A faserin la ronde e i tinderin la gafe dute la gnot te puarte de citât. Dute la marignot a sterin cidins cidins. Spietìn che al vegni dì, a diserin, po lu coparìn. Ma Sanson al restà tal jet fintremai miezegnot, e a miezegnot al jevà, al brincà li dôs voladis de puarte de citât, antis e dut, lis butà jù cuntune sbare e, cjamadis sù pes spalis, li puartà fin su le spice de mont che a je in face di Ebron. Plui in là, al pierdè il cjâf dapruf di une femine de valade di Sorec, a veve non Dalile. I caporions dai Filisteus a lerin a cjatâle e i diserin: Fasi biel plait e cîr di savê dontri che i diven chê fuarçate che al à, in mût che o rivìn adore a gafâlu e di peâlu par metilu sot i pîts. Ti darìn 1100 siclos d'arint par om. Dalile i disè a Sanson: Spiimi par plasê dontri che ti diven la tô fuarce e cun ce che si varès di peâti par metiti sot i pîts. Sanson i rispuindè: Se mi peassin cun siet cuardis di arc fresc, nancjemò no scridelidis, o pierdarès dute la mê fuarce e o deventarès un om compagn di chei altris. I caporions dai Filisteus i puartarin a Dalile siet cuardis di arc fresc, che no jerin ancjemò no scridelidis, e jê lu peà parie. Jê e veve int platade te sô cjamare e i berlà: Sanson, i Filisteus ti plombin, parmis! Lui al crevà li cuardis di arc compagn che si creve un fîl di stope a pene che al sint il fûc, e cussì no rivarin adore a rigjavâi il segret de sô fuarce. Alore Dalile i disè a Sanson: Tu mi âs cjolte vie e tu mi âs contadis dome flocjis. Cumò però tu âs di contâmi par plasê cun ce che si varès di peâti. I rispuindè: Se tu mi peassis a strent cun cuardis creis che no si lis à mai dopradis, o pierdarès dute le mê fuarce e o deventarès un om compagn di chei altris. Alore Dalile e cjolè cuardis gnovis e lu peà parie. Po i berlà: Sanson, i Filisteus ti plombin, parmis! Di fat, a veve int platade te cjamare, ma lui al crevà li cuardis che al veve tai braçs compagn di un fîl. Alore Dalile i disè a Sanson: Fintremai cumò tu mi âs dome cjolte vie e tu mi âs contadis dome flocjis. Insegnimi cemût che si varès di peâti. I rispuindè: Se tu tiessis lis siet strecis de mê cjavelade cuntun subli e tu lis saldassis cuntun pietin di tiessidôr, o pierdarès dute le mê fuarce e o deventarès un om compagn di chei altris. Jê alore lu indurmidì, i tiessè lis siet strecis de sô cjavelade cul subli, lis saldà cuntun pietin di tiessidôr, po i berlà: Sanson, i Filisteus ti plombin, parmis! Lui si sveà dal sium e al sbregà fûr il pietin cun dut il subli. I disè Dalile: Cemût fâstu mo a dîmi che tu mi vuelis ben, a la cuâl il to cûr nol è cun me? Ve, e je za le tiarce volte che tu mi cjolis vie e no tu mi âs ancjemò dit dontri che ti diven chê fuarce spropositade che tu âs. E stant che jê ogni dì lu tormentave cence padin cu la sô cjacare e che i faseve une vite sole, a la fin al fo ingomeât a muart. E cussì i vierzè dut il so cûr. Il rosôr nol è mai passât parsore dal gno cjâf, dissal, parcè che jo o soi nazir di Diu ancjemò dal grin di mê mari. Se mi rocassin, alore dute la mê fuarce mi bandonarès, o pierdarès dute la mê virtût e o deventarès un om compagn di ducj chei altris. Alore Dalile e capì che i veve vierzût il so cûr fin insom, E mandà a clamâ i caporions dai Filisteus e ur disè: Chest viaç o podês vignî francs, che mi à contât dut. E i caporions dai Filisteus a rivarin cjase sô cun bêçs in man. Jê e indurmidì Sanson cui siei zenoi, e clamà un om e i fasè cjonçâ lis sies strecis di cjavei dal so cjâf. Cussì e scomençà a metilu sot i pîts e lui al pierdè dute la sô fuarce. Jê e berlà: Sanson, i Filisteus ti plombin, parmis! Sveantsi dal sium al disè: O rivarai a scapolâle come chei altris viaçs e o savarai sbroiâmi. Ma nol saveve che il Signôr lu veve implantât. I Filisteus lu gafarin, i gjavarin i voi e lu menarin a Gaze. Lu incjadenarin cuntune cjadene di bronç dople e in prison al zirave la muele. Intant però, dopo rocât, le cjavelade e tornà a menâ. I caporions dai Filisteus si derin dongje par ufrî un grant sacrifici a Dagon, lôr diu, e par fâ une fiestone. A disevin: Il nestri diu nus à metût tes nestris mans Sanson, il nestri nemì. A pene che il popul al viodè il so diu, al tacà a berlâ di gjonde: Il nestri diu nus à metût tes nestris mans Sanson, il nestri nemì, chel che al faseve il fis te nestre tiere, che nus acopave tante int. E mediant che il lôr cûr al jere legri, a diserin: Lait a cjoli Sanson, di podê ridi une dede cun lui. Alore a menarin fûr di preson Sanson, che al fasè zûcs denant di lôr. Po lu plaçarin in pîts framieç des colonis. Alore Sanson i disè al fantaçut che al menave pe man: Lassimi, fasimi dome tocjâ lis colonis che al sta sul timpli, che o ai voie di poiâmi. Il timpli al jere plen di oms e di feminis. A jerin ducj i caporions dai Filisteus, e su le terace un 3000 oms e feminis che a cjalavin i zûcs di Sanson. Sanson al preà il Signôr e al berlà: Signôr Diu, ti prei, visiti di me, dami fuarce ancjemò cheste volte, o Diu, che o rivi a fâur paiâ ai Filisteus i miei doi voi. Sanson al palpà lis dôs colonis mezanis, là che al poiave il templi, si infrontà cuintri di lôr, brincant une cu le diestre e chê altre cu le çampe, e al berlà: O murarai jo, ma ancje i Filisteus. Al sburtà cun dute la sô fuarce che al veve, e il cjasament al sdrumà parsore dai caporions e di dute la int che al jere aventi. In fasè murî, cu la sô muart, plui che no ducj chei che al veve fat fûr cuant che al jere vîf. I siei fradis e dute la cjase di so pari a vignirin jù e lu puartarin vie. A tornarin sù e lu suterarin gnenfri Soree e Estaol, ta tombe di so pari Manoac. Al veve fat di judiç par 20 agns.